Шупашкарти «Кванториум» Раҫҫейри чи лайӑх 3 технопарк шутне лекнӗ. Вӗсен ӗҫне пӑхса тӑракан федераци операторӗн рейтингӗн пӗтӗмлетӗвӗ ку. Пурӗ рейтинга 16 организаци хутшӑннӑ, тӗрлӗ кӑтартусене шута илнӗ. Вӑл шутра ачасен ҫитӗнӗвӗсене те, вӗсен ашшӗ-амӑшӗн шухӑшне те. Технопаркра ачасем техника тата наука енӗпе хушма пӗлӳ илеҫҫӗ. Шупашкарта 6 юхӑм ӗҫлет. Ҫав вӑхӑтрах вӑл районсемпе хуласенчи специалистсем валли методика центрӗ те. Каникул вӑхӑтӗнче «Кванториумра» ҫуллахи лагерь ӗҫлет.